มีภิกษุเข้าประชุม 105 รูป กระผมบวชวันที่ 19 พฤษภา 2566 ผู้อ่อนรับว่า Evaṃ bhante ผู้แก่รับว่า Evaṃ āvuso หรือ Evaṃ ถ้าสงฆ์พร้อมแล้ว กระผมขอโอกาส Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasamajjanañca taṭṭhapādīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanayūpaṭṭhapanañca chandādānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyā veyyākaraṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnaṃ ovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu pāṭi honti. Katāni pariniṭṭhitāni honti? Chandāharaṇaṃ pārisuddhiyāharaṇaṃ nikkānayuṃsaṃ abaddhasīmāyaṃ aṭṭhapassaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvatonmati utukkhānaṃ nāma. Ettakaṃ atikkātaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ utuāniṭṭhāpanaṃ sāsane hemantahimāvasānānaṃ vasena piṇḍī honti. Ayaṃ hemanto utu asmiñca utumhi aṭṭha uposathā himena pakkena eko uposatho sampanno. Sā uposathā atikkā